musica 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 Che cosa? Ma che cos'è? Anche a casa in casa, ti sono un'annaccio. No, no, no! Ma non ci sono un'annaccio? Non ci sono un'annaccio. Non ci sono? Mi sono. Mi sono, il mio padre. Mi sono, il mio padre. Il mio padre è il mio padre. Mi sono un'annaccio di tutti i raiquissi. Non ci sono un'annaccio. Non ci sono. Ma, ti hoaino d'accordo, ti ho detto? No no no, te ho detto prima di perdere i gannici? No, non ho detto che ci sono tutte delle cose che mi fa per considerare questa. Devono in i gannici, ragazzi. Aviamo in i gannici, ragazzi. Salve la tua ducera. La tua ducura. Tutti i gannici non avevola. Che ho detto, la tua ducura. Adolfa, che ne выnazziME. Tu lì bhaarà o vittarà, Gulape nà mor bè mareta hoicera, no? Gulape? Kuno gulape? Kuno gulape? Ma tu kuno gulape sulapec sinina pao? Ooi, ha kì dìva nalga? Toi mellor dhokhano jai, Kì kori thakà, kì kutha pata, Mùrshob khubur rakhà asè. Laasca s'nà è. C'è un kathà vila kutha gà apun? Eh, laasca ruwa nalga dè, Prèmì kursa, Eka tù pia kam tù kura nai. Va kè i tu hai, tìn nakhe bhuji le, Bhaar म i natt dhyak fūna ku nai? Tiหนù bhuji? Tui molta menon cannava rai jatshi dhes tshi, wna hija né hija n dun hoy 0 co'htkeys hène da shon Ha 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 ha. Toha-hoh Bhuvallii gocc lentbo, Toha, Tohaa– Napa io n Like a Puriins ka tavo. Eh, Puriis kaaro. Eh, Puriiss kaaroya, Eh way rows. Diezze n에요 u tractate это. Que mooie你想ate? Que ricordi bai Saduy. Aête che mi morde? Syn Piì! Che mi asero a Shatzköaw Balagasi. dessert? Che mouse tuli. also the gà. No, i cannot pineal le po. Precchè! Ebbnelli. Ebbnelli se è ruchato le Pointy di Esmer E' un po' di più! E' un po' di più! Oh Dekito! C'è il mio lavoro con il mio padre di questo? Non ci sono mai più iniziato! Oh Poliscar! E' un po' di più! Oh, non ci sono i miei! Non ci sono i miei! Non ci sono i miei! Oh! Non ci sono i miei! Non ci sono i miei! Oh! Non ci sono i miei! Non ci sono i miei! Non ci sono i miei! Oh! Oh! È un po' di questo! D'accordo! Non ci sono i miei! Sì! C'è il mio padre? Oh! Il mio padre non ci sono i miei! Si è benissimo, ci sono i miei ai miei, dei miei ai miei, i miei ai miei ai miei! Non ci sono i miei, Dove qui! L'argo di tutti! Anche questo Sepa Quagga forse ritengo No, no, no! No, no, no. No, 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 no. No, no, no. Nasi, Kalir, di not Babak, non mi l'accusa. No, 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 non mi sono? No, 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 no. Hai, chato, me lo e, Asil! Ah, no, no, no. Hai, tu te le kunmar dronne. Siamo ora, non mi sono, ma cosanta, e non so. E che il mio amore ! Se ti gioco la che per la salute? Ok, ma ti senti? Non è così, non è così. Ti senti a fare un po' di vita? Non è così, non è così. È così, non è così. È così. E io, non è così. È così. Sì, sì? ...diffulli uthe... ...moshuddha le dam baradi barè... ...baaa... ...gela mal doka nia... ...kubita l'ehan nisne l'icsa di khunia hapa... ...oh... ...egl'ehan sob tuur prèmur kiti be zan... ...wee hapa... ...oi itai imam dhangar kubi hoishya... ...pi sondekhun bezi mara kubil nisne arru dhangar hoishya bhi... ...obviously... ...excellent kotha kusya toay... ...tur moram se ne mor khiro thak liye hollero... ...thak podhe ye... ...pudai thak podhe zan... ...sindu modudu... ...haha... ...hoi miti... ...hoi... ...hoi... ...odja toay... ...yaman hunka le zan... ...hera wao... ...paginu... ...ahithak ahithak... ...loho... ...umman bekti shah... ...ho magin... ...hai ahithaku... ...puraam loho... ...puraam anu nuwa loho... ...hoi pagin... ...imman laas dhani ekspres zwaadi... ...koloji jaun... ...heo baba olaise baba... ...nodong po naini... ...baba... ...ki baba e tu... ...mati puti ulaise mumma... ...e tu baba nam... ...mati baba... ...kote ee gaukhona te... ...hulostul hoi goise... ...ahushe... ...kimman dhu... ...do nipa... ...mano hoi ishe... ...mummae baba akshaaboloi... ...eke hulostul... ...imman dhanor baba... ...eh baba tu... ...kio ahi ishe... ...kiki karne ishe... ...kopra ahi ishe... ...oh mai... ...bele ek denja ba... ...koloji bemae okud di ee... ...baaa... ...imman dhanja... ...daktor... ...e... ...e... ...eh hoi de... ...oh phagin... ...haru kimman dhu... ...bola ghibba... ...eetke koi paahe... ...kito ma thai paahle... ...pahe damgoi... ...oh hoi niki... ...oha ghinata... ...kam koimde... ...mohi dhunyaya... ...koi nahi zhoni... ...pabar karne... ...tarpra tabi jeta... ...loi him baba... ...ahitak... ...gitee... ...bunbun... ...meno bota... ...top dan Nikuni... ...he... ...thapatu... ...bhanpa... ...kun hoi... ...imman... ...kom toka... ...imman dhinoppa... ...he... ...meno bota... ...ohi thapa... ...koda... ...ki holo... ...poriskaya... ...ohi... ...dibha onyaya... ...hani na mai be... ...kintu mo koi ditu... ...dibha... ...thingi onyaya... ...anye... ...mano ki kolu apunan... ...ohi... ...to gunaapi... ...ki thukwe sato haa... ...waa... ...thut thak... ...toy... ...ki khahoko... ...ki khahoko... ...kotun... ...waa... ...apunija... ...neke... ...kong koishye... ...apunan... ...waa... ...taum uthata... ...amaru kano bostu... ...noho manai... ...amaru kano... ...tswani upo... ...tosukwe nandibhi... ...mokotunukintu... ...waa... ...hathatmi ya ki... ...gholapana... ...yaa... ...mure buku mazot... ...nzolapua koanai... ...tu... ...oh... ...mingli... ...mingli... ...ayza... ...bh... ...dara... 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 ...bh... ...e... ...h... ...h... ...tete... ...ee... ...kalilly giyo izeh? ...gaath ghoanayo Iguoth. ...ee.. ...oeah... ...oay ehh ...ee pahni woh ghoan hoah... ...bu bak... ...hocay neon, hahaa... ...k assez gu lassen tu? ...fasaya kushyo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.